ngasi aigi wari asidi Banggar Fort haiba India gi yamna kwaidagi changbada kinaba mafam adugi wari ai mayamda thamge ai amadi aigi marup saubana Banggar Fort ki maramdadi yamna takre India gi kwaidagi changbada kinaba mafam amani mafam asida hek numit hek takhibaga mafam asida changbada government ki so athangba lei hainaba lei Rajkumari amakak hairiba fort asida hojik su lei haina thajanai Rajkumari adugi Ratnapati kawi mahak masak yamna phajai mahaki phajababu arap arapa mafamsingda khangnai khunggangtudagi irap laptana manak nakpada leiba mahai yamna heiba nupa ama lerami mahaki mamingdi sinhai haina kawi mahak Ratnapati gi phajabada pungam maurami nongma Rajkumari na bazar da pot leiba mamanabi singa thoroklami khudong chaba adu lauraga sinhai hairiba mahai heiba nupa asina Rajkumari na sainaba perfume da mahai khara thajinki paw asi konunda thawak tawba mi khara na khangladuna Rajkumari da tamnamki maram aduna Rajkumari na khudak aduda perfume bottle adu thugai ki janai madudi mahai gi bottle adu kai ki bagum sinai su siki mahak na sap ama siram nai da tawrami madudi Banggar nan nungai ba haibatu sumphang phangdaba oyu ko haina hairamni amadi mafam sida leiba khudingmak siba oyu haiduna hairammi numit kharani matungda Mughal na lan tawraktuna mi lising kaya ama sirammi maduta sunatna Rajkumari Ratnapati bu mahak kada sanduna hakhirami thajanaba lei hojiksu sikraba mi singi thawai mafam duda lei amadi numit hek takbangam mafam duda sangurabadi kedongda mu halakti haina ai amadi saubana haina re madudi ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯡꯒꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯡꯒꯔ ꯐꯣꯔꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯤ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯒ ꯏꯁꯥꯗ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯦꯠꯋꯥꯔꯛ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯐꯣꯔꯠꯀꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯏ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛ ꯄꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯒ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯈꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯇꯨꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯎꯏ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯁꯥꯔꯤ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ